Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa mururqumantaka cha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Ay, imanaykusaqtaq chikari Pedroypis ripunqa. Manuelita, mamitanchispi hark'amushanña mulata. Hamuy ratulla parlarisunchis. Wawata apamuy Leonardata. Chayqa, kaymin wawayki. Wawanchis kayqa. Asikun ari. Ama waqachiychu wawata, Pedrito. Leonarda, Manuela, qanña wawanchista qhawashanki. Mana purinaykita munanichu, Pedro. Imaynata chay hinata saqiwankiri? Wawanchispi huch'uyllaraq kashan. Imaynata ripunki? Manuelita. Noqa niyki amaraq ripuwaqchu. Watakunapaq, mincha watakunapaq ripuwaq chikari. Manachu allin kanman? Ari, kanmanmi chaypas. Aswanpas Manuela. Manataq llank'asunchu. Mana maytapis purisaqchu hina. Maymantataq tarisunchis qolqetari? Kay hina uywanchispis kashan. Chakra ruwana kashan, pitaq qharillapaqpuni ari Pedro. Imaynataq ripunkiri? Qaña uywanchista qhawasanki chakransta llank'ashanki. Noqataq puriramusaq llaqtan llaqtanta. Qhatuspay, hinallataq kay corregidorpas kasikitataq nombrawan hinaqa mana allinta hap'iwaman. Chaykunapis hunt'ana kashan. Ari, chaykuna. Qhawashawaswan. Chayamusaq hinaña chay allinta parlarisunchis. Qanña mana. Ay, Pedro, hayk'a watakunatari ripunki? Pusaq watamanta hinachi chamshasaq. Ay, chay tukuytari. Qanña wanchista qhawashanki. Apami Leonardo. Ay, Pedro, imaynataq ripunki? Ripunki chay chikaqa. Kay wawata hap'iy. Noqacha, noqaña wawatapis qhawashasqa ripunki chikaqa. Rillaña chikaqa. Allinta qhawarikunki, Pedro. Urayta wichayta. Noqaña. Tukuy chiqankunaman qhawarikunki, Pedro. Imapis kallanpuni ñan purinapi. Pedro, allintapuni qhawarikunki. Mamitay, mulata qatirimullayña. Ay, kay wawa. Mula. Mula, chay iskapasha mula, mamá. Mula. Risaq, mamá, risaq, mamá, qankunaña. Allinta qhawarikunki, Pedro. Imapis kashanman. Ya noqaña wawata qhawasaq, ama llakikuychu. Noqapis qhawaysasaqnin waway wawaykitaqa. Ama llakikuspa purirqushay qamsari. Allintapuni qhawarikunki qhipat ñawpaqta. Pedroqa arriero hinatan llank'ayta qallarirqan. Hinantin llaqtakunata purispa. Hinaspataq huk p'unchaypi San Luis de Alba nisqa llaqta chay k'uchupim payqa samarirqan, llamankunata puñurichispa, kawallunta wataykuspa. Azángaro llaqtamantaqa purirqan Lima reykunaq llaqtanman. Imaninki wayqi? Wala! Imaninki wayqi? Pero! Hamuy wayqi masi. Ay, suyarimuy wayqi Pedro. Kay hinata saykusqapi saykusqa chay kamsani. Sinchawpita ñawparimusqanki Ay, wayqicha. Imaynapi yachankiri wayqi? Wayqikuna Kaykunapi kasqayta. Qanqa ayllukunata chayari. Allinchu wayqi? Qhawarimusanki nispa allinmi wayqi. Ah, wayqi. Pitaq willasunkiri? Hinata chay ayllu runakuna willariwanku paymin qhawarimusan ayllumanta ayllu nispa. Willariwanku chaymanta noqa qanman wayqi Pedro tariparimuyki. Allipuni wayqi. Kayta tapurikuyta munayki wayqi Pedro. Kay naykunata papelniykunata firmaykuchanku chay españolkuna imaynataq chay qan kayta yachankis liyiyta nispa manachu liyiripuwankiman. Ima nispataq firmachishunkikuri? Chay allintan qan chay nakunata hallp'aykikunamanta pasanki nispa niwanku chay impuestokuna nisqa sutiyuq nisqa. Chaykunamantan chayta firmaykuchawanku imaynataq chayta qan wayqey liyaripuway ama hinachu kakuy. Manan wayqe. Kay papelpi qillqasqaykipiqa wayqe qupusqanki yanqallanmantan quhatapusqanki. Españolkunaman hallp'aykita wasiykikunata. Imaynataq chayta ruwankum karqan chay Hinallataqmi qampas qarakunari. kaypiqa nisqanki wañunay horaskaman qanta yupaychasqayki. Maypitaq kunan tiyasaq? Imaynataq kay hinatari wayqe? Chay hinata ruwaykuwanku chay qarakunari. Qanri mistikunamanri. Chaypaq wayqey. Qatanki manachu qan munanki? Mana yacharqanichu chay hinata. Yan Chay hinata- paykunachu qichupsunki hinata. Ari chay hinata chayta ruway Wayqe manan qillqaykuwan kayqa chayta. hinaqa kanmanchu. Manan qanñatachu ch'utishashunkiku. Llapantan wayqikunata ch'utishan. Chayqa wayqi usqayllan purinay kashan. Waqarichimsaykichis hamunqa wayqikuna. Ari imatachu. Urqumanta qankunaman uq p'unchay hatun q'uchurikuy huñurikuy kanqa. Ari wayqi. Chaykunata q'alanta Usqayllan purinay kashan chayqa qanña wayqi. Puririmusaqku ama llakikuychu wayqi. Wayqi uyariy, llapan waynakunata sipaskunata yuwaychay. Ñuqana, Hinallataq ñuqana. llapanta ñawpaqman puririchillay. Ari. Ninriyankupi niy, aman pimanpas willakuy kachunchu qankuna ukhullapi kayta apaychis. Ñuqana. Tupananchiskama. Ay, Tupananchiskama wayqi, p'unchaykama. Pedrollan Manuela humanpiqa kasharqan. Sinchi llakisqapuni tarikun. Sunqunpis chaqay hinataraqmi tijirqan. Pedromanta allinta yachayta munarqan. Sunqunpi tapukurqan. Pedro, kunitan maypitaq kashkanri nispa. Piwantaq kashanri. Potosí llaqtamanta chayamunchu, icha manachu, nispa ya. Ay, wawitay, puñullapusunña. Ay, tatito. Ay, apuyayay. Ay, kay wawayta qhawaripuay. Kay wawayta wiñarichipuay. Amalla imapis kachunchu. Ay, apuyayay. Qanmin kanki tukuy atiyniyuq. Pedroytapis qhawaripuay. Amalla imapis kachunchu. Amalla imapis mana allinkunata uqchiqaniqman apay. Ay, tatitoy, allinta uyariway kay tutapi. Manuela! Pitaq chay? Pedrota chamurqa hina! Pitaq chay? Tío? Tío? Usqhayta riqam Wiraqocha corregidorpaqta rispa rinki! Ya, tío. Allinta, allinta puñunki, Manuela! Kutimunaykama! Chunka watakunaña kapurqan. Pedro Vilcapasawan Manuela Qopa Contoriwan casarakusqan p'unchaykunaqa. Warmi wawachanpas pusaq watayuqña kapurqan. Chaypi iskayninkumanta kusisqa tiyakurqanku. Kay wawaqa taytanmanqa suyachkillarqanpuni. Wawitay, uywakunata, chay uhakunata kanchaman qatiykapuy. Ya, Kunitan mamtay. chisarqunqa wawitay. Wayk'ukunapis kashan. Usqhayllataña wawitay. Kanchaman qatiykapuy. Mamta, hayk'ataq kutimunqa papayri? Tatayki, kunanchi ñacha hamushanña wawitay. Kunanchi hamunan karqan. Ñachari hamushanña. Ñan purinapichi kashan. Ay, chaqay qari, qhaway, qhaway, tatayki. Tatayki chay hamushanña. Hak, mamitay, taparqushunchis. Papay, pay. Pedro. Pedro chayarqamun. Tatayki chayarqamun, wawitay. Manuela! Haku, haku, puris. Hak, mamitay, taparqamun. Chay mulata harkarimuwaychis! Qhaway, taripay. Qhaway. Hak, tariparqusun, tariparqusun, wawitay. Chay mulata harkarimuway, Manuel. Chaynin, qatikamun, qatikamun. Manuela, imaynallan kashankichis? Allinchu Chay kashankichis, tukuy Manuela? watamanta chayarqamun. Papay, pay. Kaychikanñachu wawanchis? Ari. Ay, Leonardo. Leonardo chayqashan. Kaychikanña waway. Paskarqusunchis mulakunata karakunata apaqamusun saykusqa mula kaytiki p'unchay hamuni. Saykusqa chahachamushanki, Pedrito. Ay, maytaq. Papá, imanaqtintaq kunanqa chayamushanki? Ay, kargakunata apaqarqusunchis ay hina kunanta palaykusunchis, Leonardo. Leonardo, chay q'ipita aparamuy. Maytaq mulakunataq phawarunman chaqayninta hark'amuy chayninta hark'amuy hark'amuy. Sapa kuti Wiraqocha Pedroqa chay watakunapi arrieromanta llank'asharqan, llaqtamanta llaqta purisharqan, imaymanakuna aparisqa allin kawsayta hap'inankupaq. Hinaqa kay wawaqa taytanman qhawarisqallapuniya kasharqan sapa kutipas. Hinallataq uywankunapis allintami achkha wiñarparipusqa. Manuelapis yaqapis kunanqa qhali, hinallataq Pedropas. Ahinatan paykunaqa kay munay sumaqa chunka wata casarakuy qhipamantaqa puriykachashkanku. Ay, Manuelita, alliyanchu kashanki? Ima kashanki? Ay, Pedro, allipuni chayarqamunki. Ancha kusisqapuni kashayku chayamusqaykimanta. Hamuchun Leonardo, khachkanta wata wiñarachqanki, allintachu qarasqanki. Ay, wawa, Leonardo, imayna kashanki, waway? Allinña kashani, papay. Imanaqtintaq kunanraq chayamushankiri? Ah, waway. Qayna p'unchayña chayamuyman karqan, aswanpas ñanpi tuparimuni hina rimarimuyku. Cusco llaqtamantan hamusqa uq wayna. Apachimasqa wayqay Tupac Amaru escuelapi karqayku waqaypi riqsinakurayku, paymi apachimasqa uq cartata. Ah, uq cartata. Kay tukuy na watakunata chinkanki, Pedro. Pashaqtapuni noqaykuqa mana kay sunquykupis qanniqmanpuni kasharqan, Pedro. Kay chayritullatapis chay upirikuy, mikhurikuy, Pedro. Chirarqunqa. Ay, Dios sulpay, mamá Manuela, mamacha. Ay, bueno, me voy a plato a ver si achas llamar chuata. Ay, ahora mañana, a ver, Leonardo. Leonardo. Ay, papá. Ay, chayllatapis mikhurikuy, Pedrito. Unay p'unchaykunañan mana kay wasinchis mikhunataqa. Hayk'a wataña mana mikhupunichu ñankunapiqa huk hina mikhuykunakaman. Chaqay Limapi Arequipa chay Qusquman chayashani kutishani chaykunapiqa huk hina mikhuykaman mama. Ari, hinapuni. Kaypiqa sumaqta mikhukunchis ch'uñukunata, imakunachus urin kaypi yachanki hinapis, Pedro, ahinallata wawanchistapis uywani. Chayrayku hatuña kashan. Ari. Chay Potosí llaqtapiqa manan quripis qullqipis kapshanñachu. Ay, tatito. Españolkunaq tukuy. Imananqankuchari. Hinataqmi yaraqasqa allqu hinaraqmi phawanaqshanku kunanqa. Waq t'uqukunata maskaspa waq minata tarisunchis waqta nispa. Ah, chikari imachi kanqa. Ay, tatito, imanasuntaqri? Ñawinchay, papá, ima nishami chay cartapi. A ver, maytaq, imantaq? Imachi chay ukhupi? Qan waway, ar kicharqoy na Leonardo sumaqllata. Kicharqoy wawitay. Kicharqoy. Imachari chay ukhupi? Imachi kashan? A ver, ima nisqataq uyarinki, a ver, mama Manuela. Ay, ya, ima nisqataqri, Pedro? A ver, ñawirimuy. Pedro Wilcapasa. Kay qillqaytan surinuyman apachimushayki. Maypachachus llaqtanta kamarichinan. Awqanakunchinchishmi qallarikun. Qarin papachan huñurikuyman waykurqani. Chaypin España runakunata q'iswantachini. En nombre de su majestad, yo digo que debemos seguir reclutando a más indios para las minas de Potosí. Allá hacen falta y el cacique de Tinta, José Gabriel Condorcanqui, no ha cumplido, señores. Eso planteo. Correcto. Ya debería cumplir, señor. ¡Que cumpla! Cumplido ya, Amazon. ¿Qué tiene que decir? Wayqaykuna panaykuna, España runakunan, map'achawanchis kawsayninchista, manan qhispi kanchu kay pachanchispi. Wayqaykuna panaykuna, uywata hinan apaykachawanchis chaqayman kayman. Hayk'aqkaman hina kasunchis wayqaykuna panaykuna. Ñuqanchisqa runan kanchis, ichaqa ñuqapin qhiparin, inkaq yawarnin. Chayraykun ay ancha kallpachasqa kachkani. Imaraykuchus paykunaqa musquypi tariqmi kaqku. Chaymi kallpachasqa kani wayqiykuna panaykuna. Se le entiende, que hable, que hable castellano. Que hable castellano. Maypachachus wayqiykuna panaykuna. Uyariwaychis. Maypachachus wayqiykuna panaykuna. Uyarichis. No somos indios. Kay map'a runakunatan wisch'unanchis kay suyunchismanta. Qespiy kachun. ¡Que hable en castellano! ¡Nadie lo entiende! ¡Que hable! ¡Sí! ¡Sí! ¡Bravo! ¡Hable en castellano! Hermanos, Claro, los españoles nos oprimen en los obrajes, cocales, minas y cárceles de nuestros pueblos, sin darnos libertad. Por eso tenemos que luchar. Por eso estamos aquí, reunidos. Eso sí creo que está bien. ¿Ah? Oiga, oiga, eso no nos gusta nada. Ay, tatito, mallaqtapuni manchakushani, imaraqcha kanqa. Ay, apu yayay, ama imapis kachunchu. Ama llakikuychu, mamacha Manuela. Imarayku, mallaqta manchakushani, Pedro. Noqa yuyayniypiqa kashan. Imayna? Llapan waynakunatan, llapan wayqenchiskunatan kay ayllupi huñuykuspa yacharichisaq. Imata, Pedro? Imatachus noqa Qusqu llaqtapi cuartelpi yachamurqani chayta. Ama chay hinata niychu, Pedro. Susiyullan hamutari. Imaynataq chay hinata chaykunata ruwawaqri? Yacharichisaq hinaqa. Wawaykipis kan, Pedro. Noqawan purinqaku. Allinta yuyari. Manuela, Ay. noqawan ari purinqaku. Maqanakuq. Guerra nisqa sutiyuq chayman. Qankunari puriwaqchischu noqawan. Ay, tatito. Ari, papá, noqaqa purikushasaq. Qanri mamacha Manuela. Ay, noqari, imanaykusaqtaq. Qanllawanpuni kasaq, Pedro. Imatachus qan ninki? Chaypi kashasaq, Pedro. Warmiykichari kani, riki? Hinaqa, qanwanpuni Sinchi kasaq, munaymi Pedro. kankichis nishu munakuqmi qankuna. Ari, anchata munakuykichis, Pedro. Qan yachashanki hinapis. Qhipallaykitapuni purisaqku. Qanwan hasta maykamapis, Pedro. Ay, Manuela, hakullaña puñukapusunchis. Ari, wawitay, qampis puñukapullayña. Chaqay uqkaq wasipi mast'anata mast'apuyki. Puñunaykipaq, wawitay. Kuna iskayniykis puñupunki, noqari may. Ay, caray, wawa, chaytaqa tapukusanki, mamitayki mast'arapusunkichis puñunata, puñukami, puñuna, uqaq puñuna Rillaña, wasipi. wawitay. Manchakuni ari. Tatayki sayk'usqallañachu kashan. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.